Azul, mreḥba yes-wen, yas-yaman-nwen, i wigad i yi-ttabaɛen, i wigad i yi-ttraǧun, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, u tanemmirt tameqqrant ɣef les commentaires-nwen, ɣef les j'aime-nwen, ɣef les encouragements-nwen akk i yi-tettakem, axaṭer s yes-wen ara avansiɣ, s yes-wen ad dduɣ ɣer zdat. Ad ken-id-mmektiɣ kan, ma tebdum ad twalim la vidéo, klikit ɣef le pouce-nni, i wakken ad xedmet-iyi j'aime, i wakken la vidéo-agi ad tayi, u ad truḥ mbeɛd. Am akka tettwalim ass-agi, wwiɣ-awen-d deux recettes, yiwet d leḥmis, tayeḍnin, isem-is d aɣrum umi rriɣ awren ubelluḍ. Ncallah ya Rebbi ad tkemmlem la vidéo arma d taggara, i wakken ad tawim lfayda tameqqrant. I wigad i yi-ttabaɛen, tessnem-iyi yakk, ttekkseɣ lḥaǧa iweɛren, umbeɛd ttuɣaleɣ ɣer lḥaǧa isehlen. Dagi ad kmaṣiɣ s leḥmis. Dagi ayen tesɛam, ifelfel leḥlu, aqerḥan, ṭumaṭic, ticcert, xemmeɣ-t yiwet batenǧalt. Rriɣ-ten, ḥukkeɣ-asen akk zzit sufella, u rriɣ-t ar lfur, cɛiɣ-as i lfur armi yekfa. Rriɣ-t di l'étage-nni wis sin, umbeɛd si syin ad dewwareɣ-t di lfur, ttekkseɣ-t-id akkagi, tettayeɣ-t. Ttbeddileɣ-as udem, armi yewwa yakk akkagi ǧǧiɣ-t semmeḍ, ad t-cqeccareɣ, wayet amek yeshel uceqcar, facilement ad d-ikkes yiceyem-nni, ur teḥwaǧem akk ad s-terrem lmelḥ neɣ ad terrem di tṣacit. Surtout la méthode-agi i tigad yesɛan aṭas n lecɣal, safi, ad ten-xedmet. Par exemple, ad d-teggeḍ aɣrum, en même temps ad tesbeḍ wagi. Ma terreḍ akken ar lfur, ad terreḍ, siwa ma i tjebdeḍ kan ad tdewwreḍ, d ayagi kan. Mačči am leḥmis-nni nniḍen, ilaq ad tettɛassaḍ tout le temps, neɣ ad teqqimeḍ dinna ar ɣur-s, ḥala ma yewwa. Wagi xaṭi, wagi, ad txedmeḍ lecɣal-ik, en même temps ad tettɛassaḍ. Yerna yettas-d bnin, u yesɛa le goût acek-it. Ncallah ya Rebbi win ur nessi ara, axaṭer aṭas, ẓriɣ balak aṭas i yessnen la recette-agi, mais daɣen aṭas ur tt-nessin ara, neɣ aṭas i ikukran i wakken ad tt-id-jerrben. Ad awen-d-iniɣ siyet-tt-id teshel maḍi maḍi, ur tettawi ara aṭas n lweqt, dqiqa yettewwa-d di lfur dqiqa kan. Ad kemmleɣ, han, sqecreɣ-ten irkelli, tura ad kemmleɣ badenǧay-agi, ilaq ad s-tekksem tiqecert-nni sufella, xaṭer d win i yessirẓigen badenǧay, ad t-tesqecrem très bien, ilaq ad yeqqim kan wuyni n daxel, i wakken ad yeqqim bnin. Amek akka twalam nekkini di la vidéo, ur t-sxelḍeɣ ara akked ṭumaṭic-nni, xaṭer nekkini dagi deg uxxam aṭas ur nḥemmel ara badenǧay. C'est pour ça ddikuriɣ kan yis l'assiette-inu neɣ aḍebsi-inu. Cebbḥeɣ yis kan aḍebsi, xaṭer nekkini ḥemmleɣ aṭas, aṭas badenǧay. Dagi, bien sûr, nekkni leḥmis dagi ɣer-neɣ ilaq ad t-accompagniɣ s tmellayin tuftiyin, ṣafi xemmeɣ-asent timellayin. I swayes ara accompagniɣ leḥmis. Dagi tura sqecreɣ-ten irkelli, heggaɣ kullec, donc ad wen-d-fkeɣ les méthodes swayes ad wen-sehleɣ ccɣel unegzum n leḥmis-nwen. Twayam la coupe, tagi, coupe légumes i s-qqaren, normalement, xaṭer les légumes i nettkupi yis. Teẓram teɣyeb lmus. Tellement teshel maḍi amek i tettkupi tif l'achoir, amek i tgezzem. Découvriɣ-tt-id ass-agi, ad wen-d-iniɣ, xas win i tt-yesɛan, ma txedmem leḥmis, semmeḥt-iyi, ma txedmem leḥmis, xas ddmet-tt-id, ad wen-d-iniɣ, tettɛawan mliḥ. En même temps tettebbit, Allah, Allah. Kemmleɣ bbiɣ yis badenǧay-nni, kemmleɣ yis ṭumaṭic-nni, yeffeɣ-iyi-d acek-it, igzem kan swaswa akken kan i t-bɣiɣ. Xaṭer des fois ma xeddmeɣ-t-id di l'achoir, mais yettarra-yi-t, ma zadeɣ-as ciṭṭaḥ la vitesse, ad yi-t-yerr d aman, ma yella kra ḥekmeɣ-as, yettebbi-yi-t-id zur, ṣafi ma akkagi, kemmini ay dirijin afus-im, en même temps yettebbi-yi-d irkelli, yerna yetteffeɣ-d acek-it. Ṣafi, nniɣ-awen-d dagi ad kemmleɣ akk, ad t-gezmeɣ irkelli. Si syin nekk amek i s-xeddmeɣ dagi, ad ṭṭfeɣ ifelfel-nni akked ṭumaṭic, ad rreɣ zzit i tmeqyit, ad s-rapiɣ yiwet ticcert, xaṭer ticcert-nni sewweɣ akked-sen, truḥ-as rriḥa-nni, nekk ttḥemmleɣ cwiya n rriḥa n ticcert di leḥmis. Ad s-rapiɣ yiwet ticcert, wa ten-ǧǧeɣ arma swan akk aman-nni. Mi yeswa aman-nni-ines, ad d-tayi akk zzit-nni sufella, dinna ssexsiɣ leḥmis-inu, wa s-smireɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur sufella. Daɣen i leḥmis si la région ɣer tayeḍ, kul yiwen amek isewway. Déjà seg uxxam ar wayeḍ, ur d-qqareɣ ara di la région ɣer tayeḍ. Ixxamen mxalafit, llan wigad ad t-gezmen akk akka d cṭiṭḥ, akk d amecṭiṭuḥ. Umbeɛd syina ad s-rren kan zzit uzemmur, wa s-ssinen s uɣrum. Même ṭumaṭic-nni kullec, nekkni dagi nḥemmel-it. Ma yeswa kulli aman-nni-ines, wa s-nerr zzit uzemmur, d zzit ay ɣiben, mačči d aman-nni akk ad d-iffɣen, d zzit-nni. dɣa yetteffeɣ-d acek-it. Kul yiwen amek i t-itett ad ixdem, nekkini fkiɣ-awen-d balak, skecmeɣ-awen-d des idées xuyfen fell-awen. Ṣafi, ncallah kul yiwen ad yawi lfayda sɣur wayeḍnin. Dagi tura ad kemmleɣ akk, ad gezmeɣ akk lxeḍra-inu, dagi wwḍeɣ-d ar badenǧan-iw, wayt amek i yettkupi facilement. C'est pour ça ki sɛiɣ les étapes-agi irkelli ǧǧiɣ-d, ṣafi, bac ukan ad twayem belli smis, coupe-légumes-agi tettkupi très bien u tettarra-t acek-it. Ṣafi, balak wwiɣ-awen-d lḥaǧa tajdiṭ ass-agi, ncallah ya Rebbi ur tt-nessin ara, ahan tewwim lfayda sɣur-i. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ma tewwḍem-d ar dagi, seg tḥemmlem kula, seg tebɣam-iyi ad avansiɣ, kunwi daɣen i tettut s commentaire akked j'aime ay d-issayen la vidéo, i wakken i les traditions-nneɣ ad nnernit u ad ruḥent lwa neɣ mebɛid. Amek ad twayim, han gezmeɣ kullec, kullec yuɣal di ṭṭerf, kul lḥaǧa rriɣ-tt weḥd-s i wakken ur xelṭen ara. Mazal-iyi ṭumaṭic-nni ad tt-kemmleɣ s unegzum, wa twayim daɣen amek ad t-id-prépariɣ. D lḥaǧa yessehlen maḍi maḍi, u d les plats i nḥemmel aṭas deg uzɣay, u yesɛan lbenna, u yesɛan lfayda i tezmert. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ d leḥwayeǧ-agi akk nḥemmel deg uzɣay. Ṣafi, ncallah ya Rebbi, win ur nessin ara la recette-agi neɣ ur neẓri ara amek i tt-xeddmen, attan ihi wwiɣ-awen-tt-id en détail. Dagi tura han kullec ihegga, kullec gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ. Tura nniɣ-awen-d ad ṭṭfeɣ ifelfel akked ṭumaṭic akked ciṭ ticcert, ciṭṭaḥ maḍi n zzit uzemmur daxel tmeqyit. Si syina ad s-rreɣ aɣummu, umbeɛd mi d-yeswa yakk aman-nni, ur s-ttarriḥet ara ufurnu, sneqset-as cwiya. Mi yeswa yakk aman-nni, syina ad s-tesmirem cwiya n zzit uzemmur sufella, u badenǧan qeyyut-tt-id kan akka ciṭṭaḥ di ciṭ n ticcert, u dikurit yis-s, isem-is, le plat-nwen. D ayagi kan i yeḥwaǧ le plat-agi n leḥmis. Ma d aɣrum, atan amek ihi d-giɣ ass-agi, ṭṭfeɣ lkila puren arqaq. Voilà, amek i wen-d-nniɣ, lkila puren arqaq neɣ la fine, ad rnuɣ lkila la moyenne, ayemmas. Si syina ad s-xeyfeɣ ayen akken ur ttacareɣ ara, si syina ayen akken yeqqimen ad t-kemmleɣ d awren ubelluḍ, amek ad twayim. Wagi d abelluḍ-nni i d-yeqḍaɣ, xedmeɣ-awen-d déjà la vidéo fell-as. Umbeɛd wagi newwi-t ar tessirt, u neẓḍa-t-id, ssafeɣ-t akkelli. Dagi tura rriɣ-t akk di sachet akken ur ixeṣṣer ara. U rriɣ-t s congélateur, ṣafi ad ddmeɣ, xaṭer yeqqar ad tesṭuqtem awren ubelluḍ, axaṭer anamek ur yettemyiyi ara, axaṭer déjà awren ubelluḍ ur yesɛi ara iɣri neɣ yesɛi ara gluten-nni ad t-yessemyiyen. Yesɛi ara iɣri, ṣafi, ur ḥwaǧeɣ ara aṭas, ṣafi rriɣ-as kan akka mi yeččur lbol-nni. Si syina ad kemmleɣ la recette-inu. Voilà, ṭṭfeɣ dagi, nniɣ-awen-d lbol puren arqaq, rniɣ-as lbol la moyenne, rniɣ-as ayen yeqqimen, ur tt-ččureɣ ara mliḥ, ayen yeqqimen d awren ubelluḍ. I wakken kan ad d-yefk le goût-nni n wewren ubelluḍ, axaṭer aɣrum ubelluḍ aṭas les recettes i yellan, rǧut-iyi ad wen-d-xedmeɣ la vidéo fell-as, acki-tt, aṭas les recettes i yellan, ṣafi, bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ une vidéo n uɣrum ubelluḍ weḥd-s. Wagi ccɣel d lkesra kan, xedmeɣ-tt-id kan i wakken ad nečč yis leḥmis-nni. Wa s-rnuɣ ciṭṭaḥ taɣenǧayt tamecṭuḥt n yiɣes n temtunt. Ay ma yeḥniɣ-awen-d chaque bol ad s-terrem taɣenǧayt tamecṭuḥt, axaṭer nekk s lbol-nni ttektiyiɣ, ṣafi, ay d-ffɣent dagi snat tɣenǧayin timecṭaḥ n lmelḥ. Rniɣ-as cwiya n sskeṛ, u jemɛeɣ-t s nnefṣ n lkas-nni n lgazuz n zzit, entre zzit uzemmur akked zzit n ṣṣungu. U xeyḍeɣ kullec, u jemɛeɣ-t s waman normal, axaṭer iḥma yeḥay, lukan d ccetwa ad xedmeɣ s waman tiède, puisque d azɣay xedmeɣ s waman yeḥman si robinet directement. Dagi amek i wen-d-nniɣ, xedmeɣ zzit, smis, zzit uzemmur akked zzit n ṣṣungu, xeyḍeɣ-ten akk. Tura ad smireɣ cwiya, ciṭṭaḥ-nni yeqqimen ad t-ḥwiǧeɣ umbeɛd. Ma smireɣ zzit-nni, ad s-smireɣ aman sufella, ad ten-xeyḍeɣ. Voilà, umbeɛd ad jemɛeɣ kullec ensemble, umbeɛd ad t-jemɛeɣ s waman. Acu dagi ad wen-d-iniɣ, sɣret-tt cwiya, ur tt-ǧǧaǧat ara ad teḥyu am uwren urekti. I wakken, amek ad wen-d-iniɣ, ma tiṭalim la pâte-nwen ur yettuɣal ara, ur wen-tesserwi ara iḥif ma tetteggum. Ṣafi, ad wen-taɣ away, wa d-teffeɣ d timdewwart acki-tt. Ṣafi, dagi ad wen-d-iniɣ sɣret-tt cwiya. U ddewwret kan s yixef iḍudan i wakken ad d-teffeɣ tfegruruj u teftutus, axaṭer ma yeffeɣ terkem, ad wen-d-teffeɣ d tamtunt. Ṣafi, yeqqar ad tt-terkem. Ṣafi, dagi ad tt-tjemɛem kan s yixef iḍudan, wa alamma temya yakk la pâte-nni-nwen. Si syenna, tebɛet-iyi-d ad twalim amek ara kemmleɣ la recette. Aman amek i wen-qqareɣ kul ass, ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan ad tesmirim, axaṭer tigad ikumaṣan asewwi, ilaq ad tesmirimt ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Ayɣer? Axaṭer mec akk tɣiben waman, umbeɛd ur tezmiremt ara ad trektifyemt. Ṣafi, dagi ad tesmirimt kan ciṭṭaḥ n waman, alamma twayamt deg ufus-nkent ad tt-tḥuyfumt tebda ad tt-tkeččem tyiqaq, dɣa mačči d tayiqaqt mliḥ, mačči d taqurant. Si syenna, amek ara txedmemt? Ad tt-tjemɛemt, ad tt-id-tekksemt. Ma yella kra meqqret lǧefna-nkent, dinna kan ad tt-tceyxemt d acyax, d acerreg. Ma yella kra twayamt tedyaq am nekkini lǧefna, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, lǧefna nekkni i s-neqqar, ad tt-id-tekksemt ɣer le plan de travail, wa ad tt-tkemmlemt dinna, wa ad tt-txedmemt à l'aise, axaṭer nint lecɣal-agi ilaq-asen ad sen-tefkem lweqt, wa ad sen-tefkem lqima, i wakken ad d-ffɣen, réussimt, axaṭer awren irkti yettḥemmil ad s-tefkeḍ ccan, wa s-tefkeḍ lqima, i wakken ad d-iffeɣ, mačči xelleṭ ǧelleṭ, i wakken axaṭer nint ma ifat ad txelṭeḍ kan, ur ẓriɣ ara, à peu près kan ur ttrayusiḍ ara lecɣal-ik. Ṣafi, surtout lḥaǧa urekti yettḥemmil ad s-tefkeḍ lweqt. Dagi tura amek i wen-d-nniɣ, di le plan de travail, han d acyax kan ad tcelxem. Si syenna, zzit-nni nekkes d ṭṭerf, ad s-tettarramt ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, wa tt-tesswayemt. L'astuce-agi, wakken ad wen-d-teffeɣ mziyet daxel, tettfegrur, genre ma tt-tettetteḍ sufella, ad s-tḥulfum i tqeccart-nni teččur, ma teqqur. U ma tt-tettetteḍ, ad s-tḥulfuḍ ccɣel les gâteaux acek-itt, ṣafi, tagi d la recette n win yettḥewwisen aɣrum am les gâteaux, ṣafi, d tagi kan. Genre, akkagi, ad s-tkecmeḍ zzit. Voilà, amek ara tettwayim, mbeɛd tura ad tt-id-qeɛdeɣ irkelli, i wakken ad tili lisse sufella. Mi tuɣal yakk lisse sufella, ad tt-rreɣ de côté, ad ters, wa ad kemmleɣ lecɣal nniḍen. Voilà. Acu ur tt-ǧǧat ara ad tayi, ma ɣef ad teǧǧamt ad tayi, ad wen-tuɣal yeqqaqet. Wigad, surtout wigad ur nesɛi ara tuɣmas. Wigad ur nesɛi ara tuɣmas ttḥemmilen aɣrum yeqqaqen, ṣafi, amek ad awen-d-iniɣ, ǧǧet-tt ad tayi, umbeɛd syin agtet. Ma d win yettḥemmilen aɣrum am les gâteaux, ur ǧǧat ara ad yayi, ǧǧet-tt ad yers kan cwiya, uɣalet-d ɣur-s, xedmet-tt. Leḥmis-inu atan yewjed, atan nekkni amek i d-nettqeddim leḥmis dagi ɣur-i. Akkagi s la façon-agi neɣ s la méthode-agi. Ncallah win ur d-nettqeddim ara akkagi neɣ win ur nessin ara akkagi, atan fkiɣ-awen-d une idée. Voilà, leḥmis-inu yewwa, aɣrum-inu yers, ṣafi, le temps-agi i ǧǧiɣ leḥmis-nni ad yers, heggaɣ-d, isem-is i s-qqaren, aɣrum-nni yers, leḥmis-nni heggaɣ-t-id, tura ad d-uɣaleɣ alammi d aɣrum-nni. Aɣrum-agi yeshel maḍi maḍi, ad teggem akkagi s urouleau ɣef la planche-agi. Umbeɛd si syenna ad tettqellibem, ayɣer i hedder wara, axaṭer bac ad yeɛdel irkelli. Ma twayam lǧiha teɛwej-awen, ttit-tt-id, ma ad t-id-tettim akken i dqiqa ad d-iqad, u ad d-yawi la forme-nni timedwart. Voilà. Si syenna ad tpikim akk sufella, nekk tpikiɣ-t kan s win akkenni s wis nxeddem les brochettes. Asɣar-nni neɣ s tferciṭ kif kif. Si syenna ad tawim s aferraḥ ad yeww, ma d aferraḥ tayaxt. Serrḥet-as akken axaṭer yettḥemmil lḥamu winna. Ma d aferraḥ-nni n wuzzay, dinna ilaq ad s-tesneqsem, neɣ maca wen-d-icweḍ, am akken neẓra yakk uzzay iḥemmu rapide. Ṣafi, dagi nekk d aferraḥ-inu tayaxt, mbeɛd syenna ad ruḥeɣ ad t-rreɣ ad yeww. Ahan dagi yewwa, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d ma sha Allah. Tura yegra-yi-d kan ad wen-d-heggiɣ les plats-inu yakk sufella, neɣ acu d-ssewweɣ akk sufella plan de travail, wa hen-twayem. Voilà. Dagi leḥmis, ẓriɣ aṭas ad d-yinin yeččur d zzit. Nekkni ihi nerna-yas zzit, nettḥemmil ad ipexpex d zzit, axaṭer aɣrum-nni ma t-tessineḍ, yettḥemmil aɣrum-agi, yettḥemmil zzit, rniɣ-asen-d cwiya la salade. Voilà, voilà, tagi zzuzreɣ-tt ciṭṭaḥ, en cas ula wigad ur nḥemmel ara arqaq, amezwaru-nni xedmeɣ-tt d tarqaqt, tagi xedmeɣ-tt mačči zuret, akka ɛyayet cwiya, mais mačči mliḥ. Voilà, atni les plats-inu i wass-agi, ncallah ya Rebbi tewwim lfayda, ncallah ɛeǧben-ken. Acu ad awen-d-iniɣ, yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s like, ur tettut ara s commentaire i d-yesrayen la vidéo. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. À la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.